odela le sans du CSR, Corporate Social Responsibility. Nanye pa anpes le group GML vinn pey enn konpansasion kom enn ex gratia payment a bann travayer. Sert, lalwa pa permet enn lantrepriz pran so larzan pou distribie ek so bann anplwaye, me GML se enn group. Zot inn fer konbien miliar de sif dafer, zot pou ena CSR pou tire 2% de zot net profit, nanye pa anpes group GML ena enn konsiderasion boukou pli imenn. E sa, zot pou bizin kapav konsider sa kom enn opsion, oka ou MSM pe likide. Me bann kamarad, li pa pou vinn koumsa zis kan nou dir li, koz nou enn bo parler, bann la pou ekout nou, zot pou distribie larzan. Lwin de la. Ena enn responsabilite dabor politik. Si zot dan sa sitiasion la zordi, se parski finn ena bann lalwa ki'nn vote. Lontan ti ena severance allowance at normal rate. E la, li bon ki nou fer enn retrospektiv de listwar. Sitiasion travayer pa'nn zis degrade avek nouvo lalwa. Depi lezane 80, lontan sou Companies Act, kan enn konpagni dan likidasion, travayer ti gagn priorite de zot konpansasion. Sir Anerood Jugnauth kom Premie Minis, li amann Companies Act. Li met travayer lor formil pari passu. Pari passu vedir mete konbien dwa labank, mete konbien dwa travayer. Si ou dwa labank 10 milion, si ou dwa travayer 1 milion, sak roupi ki gagne, diviz li an par egal. Pey labank seki dwa li an so proporsion, pey travayer seki dwa li. Sa vinn formil pari passu. Apre, zot reamande, zot met bann secured loan. Wi, donk, seki mo ti dir zot, bann kamarad, nou sitiasion zordi, li pa dat depi enn sel amannman lalwa. Travayer finn relege a dernie plas kan bann enn konpagni, se parski siksesivman, zot inn modifie bann lalwa e zot inn donn priorite bann krediter pou rekiper zot larzan dabor. Zordi, malerezman, li enn tipe, petet koinsidans de listwar, dan plas kot zot trouv zot dan Bell Village, ti ena de sinbol. Ti ena enn lizinn biskwi ki ti apel Soubana, ki ti parmi premie dan Moris, e MSM ki enn sinbol dan linprimri. Mwa, mo ti al lekol, mo kone mo kaye, se kaye MSM. Pratikman, ti ouver mem avan ki mo ti al lekol. Donk, nou pa kapav res lebra krwaze kot nou ete. Premie kiksoz mo ti anvi demann bann la, bann kamarad isi, eski zot dakor ki nou pran enn vot de prinsip ki si dime pe met nou deor kouma enn vie sifon, savedir zot likide, zot dir pena kas, pena nanye, nou pou rant dan enn aksion sindikal. Bann kamarad ki dir wi, lev zot lame. Bann kamarad ki abstenir ou zot lev zot lame, ki dir non. Donk, a linanimite, bann kamarad lapres la prezan, nou napa pou les nou mars lor nou lipie. Sa, li kler. Deziem zafer, nou pe vot enn lot rezolision ki nou pou demann group GML, li napa kapav zordi dan so let li vinn dir lalwa pa obliz li met larzan dan enn lantrepriz ki pe fer fayit. Nou pa pe dir li met larzan dan enn lantrepriz ki pe fer fayit, me li ena enn responsabilite sosial. E nanye pa anpes group GML ena enn konsiderasion dan zot responsabilite sosial, setadir dan zot 2% de zot net profit. Eski bann kamarad dakor ki nou amenn enn tel demann, enn tel rezolision a group GML? Bann kamarad ki dakor, lev zot lame. Donk nou pou ena enn petision avek sa demann la, nou fer tou dimoun signe lor la. Trwaziem eleman ki tre inportan, li paret ki ena bann group, ena, dapre lezinformasion, ena kanmem trwa group ki interese avek MSM, me sertin dedan pa pe sinifie bon lintansion pou pran tou dimoun, ou pe vinn dir koumsa, get sa, nou kapav pa pran personn, nou pran zis masinn, kot li ete, li pou ferme. Dan ninport ki sitiasion, kan pe pran MSM, si pe met enn parti dimoun deor, nou ena enn lakor ki nou'nn signe. Enn lakor, enn VRS, ki plis ki lamwatie dimoun dan group la finn ale, inn pey lor la, e nou pou insiste ki bann dimoun ki bizin ale, bizin enn negosiasion, lakor la, la, bizin pey dapre sa. Zot dakor avek mwa? Vwala. Donk, bann kamarad, e sela, si ena bann kamarad ki anvi fer enn temwagnaz, zot bienveni, dibout, fer zot temwagnaz. Parski se zot konferans de pres zordi, bann piblik bizin kone dan ki sitiasion nou ete, kouma zot inn trime pou sa group la, e kot nou'nn arive zordi. Si ena kikenn anvi fer kik temwagnaz, enn delege ou ninport sel, zot bienveni. Wi. Bon, premierman, mo remersi le de sindika ki sont la. Mwa, antan ki staff, se vre, mo'nn get plizier lager ki zot inn amene. Mo swiv boukou laktialite. Mwa, mo trouv inzis, mo pran mo ka, avek tou mo bann kamarad ki la, mo trouv inzis ki nou'nn devoue ziska lafin. Inn donn nou lespwar. Inn fer nou krwar ki lasitiasion MSM, to ou tar, li pou refer. E nou, tou dimoun ki la, mintnan, mo gagn linpresion, mwa personelman, e se linpresion ki nou tou nou bizin pran, se koumsi dire nou ki bann fotif. Dernie gout dlo ki pe fer degout lavaz, se nou. Mintnan, kan nou pe get rezilta, rezilta la inn degrade dane an ane. Me vi ki nou la mintnan e ki ZML desid pou lav lame ar nou, travay pa pe sorti. La osi, mo poz mwa lakestion, kouma travay pou sorti? Kouma mo kapav respekte langazman avek enn klian? Si mo ena papie, mo pena lank. Si mo ena lank, mo pena tel afer. E si mo resi fer li osi, mo mem pa kapav al livre li. Mwa, mo trouv mwa dan enn sitiasion koumsa. Nou fer enn prodwi, nou fer bann etiket, bwat karton pou mo met li, mo pena. Si zot ti kone konbien fwa mo monte desann pou al lakontabilite, rienki pou gagn sek. Parski fourniser la devan mo laport, tan ki ou pa donn mwa mo sek, mo pa pou livre. Li grav. Nou sitiasion grav e mo anvi, mwa personelman, mwa mo dispoze pou mars avek tou dimoun ki la, ikonpri seki res dan lizinn. Pou remont zot moral, mo ankouraz zot pou kontign travay. Nou bizin kontign travay ziska lafin. Mwa, mo demann zot travay, mem si enn zour mo rant devan MSM, inn met enn kadna lor laport, kot pe anpes mwa rant lor mo lie de travay. Lerla nou azir kouma bann sindika pe dir nou fer. Me nou bizin travay, bann zanfan. Mo kone ki mo pe dir zot, parski mo kone kot mo sorti e kot mo'nn arive. Mo'nn travay pou 175 roupi par semenn. Ki lepok, lane 82, 80 000 somer dan Moris. Mintnan, mo'nn ariv 50 an. Mo dir zot fran, mo'nn al esey fer enn demars. Apre 28 an dexperyans, zot inn rezet mo demann. Mo demann mwa, sipa mo ena mo plas lor marse di travay. Ena enn lot manager inn koz avek mwa parey yer, li'nn dir mwa, se bon, eski ena touzour nou plas lor marse travay? Lontan, bann inn fer enn aplikasion, va dir enn dimoun rekomann nou, pran sa garson la, li enn bon garson, li travay bien. Zordi, pena sa kalite zafer la dan konpagni. Ou fer enn let, ou met ou lexperyans, ou prepar enn CV, ou met dan enn lanvlop, ou avoy laba. Sa osi, pa bizin met dan lanvlop, ou scan li. Zot donn ou enn randevou, vini, poz ou kestion. Mwa, mo gagn kestion pli boukou lor MSM ki lor mwa. E mo pa kapav reponn. Management inn fer gross misconduct, mo pa kapav reponn. Kisannla ki fotif, mo pa kapav reponn. Le group ZML, li mem sanz enn direkter avek pa mal dane dexperyans, li met enn nouvo ki'nn donn nou lespwar. Mo ankor rapel letan ena enn kamarad ki ti travay corrugated ti dir mwa, sa misie la, li ti vini, kone ki inn amenn dan so valiz, li pa'nn amenn linz, li amenn bann akt de vant. E li koumans vann bann konpagni. La, inn ariv enn moman kot nou pe vann travayer. E sa, li inadmisib. Pou mwa, li inadmisib. Pa lwin ki yer apremidi, mo'nn call de trwa kamarad, parski mo telman upset, mo telman malad. Mo bann koleg travay, mo'nn telefonn zot. E mo'nn dir zot, nou bizin bouze. Mo pa pou aret la. Mwa, mo dir zot fransman, bann zanfan, mo ti dir enn dimoun yer, fode kan mo koze zot deryer mwa. Si mo bizin al asiz devan ZML, mo pou asize. Si mo bizin dimann sarite, mo pou dimann sarite. Si mo bizin mont lor kamion Coca, Pepsi, Fanta pou mo al lev kes, Mo pou fer li pou mo nouri mo fami. Me mo pa pou kit zame koumsa fer. Mwa personel. Wi, ok. Donk, bann kamarad, se inpe osi, se inpe santiman ki tou dimoun dan sa lasal la, sa kamarad la inn exprim li tre bien, se inpe santiman tou dimoun dan lasal la. Me li bon ki nou rapel, kouma zot inn ekrir bien avek rezon lor sa pankart la. Ti ena dan le 512, letan ki mo kone, an gro, apepre enn 600 dimoun, enn negosiasion ti inn koumanse depi lane dernier. Ladireksion inn apel sindika, inn dir li pe bizin redwir maindev. Sindika inn rant dan negosiasion, parski si nou ti al seki lalwa prevwar, dir zero sou, zot kone zot tou. Depi le 2 fevriye 2009, kan patron desid pou met travayer deor, gagn zero sou kom konpansasion. Me avek led zot sindika, nou finn resi fors ki ena negosiasion e bann 500 e plis travayer ki'nn ale, inn ale ek enn zoli package, pa avek zero sou, inn resi ale, sinpleman parski konpagni ti bizin redrese e li ti bizin diminie maindev. Donk, enn bon parti dimoun inn ale avek enn zoli konpansasion e la, enn group ki'nn reste, si mo konpran bien, 178 dimoun ki'nn reste, se sa le sif, ki'nn reste, zot, zot inn dir, nou pe reste, malgre ki zot ti avoy bann let, zot ti pe anvi ale, konpagni dir, non, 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 zot bizin reste, kifer, parski nou pe redres konpagni, nou bizin zot, nou bizin zot kouraz, zot lafors, reste donn nou koudme, redres sa konpagni la, wi ou non? Se avek sa santiman la ki zot inn reste, malgre ki mo kone boukou parmi zot ti vinn kontakte mwa, dir, Jane, nou anvi ale lor sa zoli konpansasion ki lezot pe ale la. Me malerezman, konpagni pa ti les zot ale, ti dir reste pou redres konpagni. E se sa lespwar la ki zot inn reste. Zot inn reste, zot inn reste, zot inn reste, zot dir zot redres konpagni. Apenn, apenn 12, mwins ki 12 mwa, tann dir dan gran difikilte, pa pou kapav fer nanye, pe esey gete si kapav redres sitiasion. Alor, avoy nou let, dir nou koumsa, pa panike, atann, nou pe rant sou administrasion volonter. Se pa administrasion zidisier, kouma dir, pe rant lor receivership, katastrof. Non, se volonter, pe esey gagn enn nouvo akerer. Nou dir, nou gagn enn let koumsa, be nou bizin konn laverite vremem, parski diferan manager, diferan supervisor pe gagn diferan interpretasion, travayer pe panike, pe gagn tou kalite diferan, koumsi interpretasion. Lerla nou dir, nou gagn rankont avek sa bann ki nou apel, ki nou pran lizinn sou administrasion volonter, nou gagn rankont ofisiel avek zot. Ver lafin di mwa de desam, nou gagn rankont avek zot, ti ena de Sinwa, mo pa tro rapel zot nom. Zot dir nou, efektivman, pa de panik, nou pe esey gagn bann akerer, nou atann. Zot donn nou ziska le 4 fevriye pou nou konpran ki pe arive dan MSM. Eski nou pou kapav gard MSM oubien pou ena bann lezot ki pou pran lakonpagni? Bann travayer, antretan, ti ena enn group ki apel Finishing Touch, ti dir zot, zot pa konserne par sa, ki ninport redresman la. Atann, zot travay pa an danze, et cetera. Me debi zanvie, gagn rankont, dir non, wit travayer shifte dan MSM, 12 res dan Finishing Touch. Fini sa, dir zot, zot osi, zot rant sou administrasion volonter. La, li pa normal. Nou santi, ou kone, la CTSP, dan le sindika dan lekel zot afilie, nou, kanmem, ena, depi 2003 ki nou existe, nou finn viv diferan form de lisansiman travayer. Ena ki fer trankil, trankil, katimini avek konplisite Minister Travay, ena ki enn sel kout ferm laport kouma Soubana, met lakle sou payason, fer travayer reve, krwar ki tou pou korek, me finalman zot case ankor lakour. Nou viv plis ki enn vintenn ki nou viv koumsa. E nou trouv fason ki MSM pe ale, si zot pa fer gagn enn sok, sirtou kot travayer inn mobilize, se kan zot tann ki zot trouv dan lagazet, GML deklar 29 miliar sif dafer, 29 miliar sif dafer, 1 miliar profi, me zot dir, be pou GML kapav deklar sa, ena zot lame isi ladan. Pena lame zis bann lezot group dan GML, ena lame travayer MSM ladan. Me kan deklar gato, deklar profi, travayer, zot, dir zot koumsa, pou mem pa al dan seki sindika ti negosie pou le 500 travayer lane dernier, zot se kapav arive pou al zero sou. Me la, li grav. Li extrememan grav, parski nou pa kapav zwe avek lavi dimoun. Boukou parmi zot, zot lao 40 an, enn gran mazorite, zot lao 40 an, kot zot pa gagn travay? Kisannla pou pran zot travay, zot plas? Eski zot pou rekoumanse kouma sertin konpagni, mo dir bien kouma Dakri, al rant dan konpagni, kot laba pa gagn drwa fer sindika, pena negosiasion kolektiv, malgre lalwa dir tousala? Eski zot dispoze real fer tousala? Al vinn bann esklav? Se sa ki GML ti anvi fer zot fer? Donk, GML ena enn responsabilite vizavi zot. Li bizin gagn leson ki travayer MSM, ansam avek zot bann konseye, pa pou les zot tonbe. Ou deklar profi, se matin dan radio, sou le CSR, zot pou al ed ti diam la, diabet. Zot pou al ed ti diam, donk pe fer gran, gran kiksoz, zoli, zoli aktivite pe fer. Ki ariv travayer MSM? Ki ariv travayer MSM? Zot pa pe al, koumsi zot pe al ankoler kont GML dan sertenn fason, zot pe zis reklam zot di, se tou. O koumansman la, Réal finn dir zot, inn pran enn vot lor trwa pwin, zot inn vote, nou tou nou kone dan ki direksion nou pou ale. Sa se zis enn, kouma nou apel sa? Se enn sok ki nou fer GML tann. Donk, nou ena pou pran bann desizion ansam. Apartir la ki nou fer, disi sa enn semenn la, zot ena pou sign sa petision ki nou pou adres a GML. E nou pou dir li, si lalwa pa obliz li met larzan dan MSM, lalwa nonpli pa anpes li dan so CSR, parski zot pa anplwaye direk group GML, se pa so konpagni, se enn group lao, pou konsider ki bizin pey zot zot konpansasion, ena 178 dimoun. Pou sa, nou bizin ekrir enn let a Shakeel Mohamed. Nou lalwa bien komik dan sa pei la, se ki enn lantrepriz, kan li fer profi, mem li pe pey so travayer 4000 roupi, ena sekter gagn 4000 roupi saler de baz, sa larzan CSR la, li pena drwa distribie li ek so bann travayer. Li bizin andeor, al ed ONG ek lot. E sa, li bon ki bann travayer ki isi kone, mem le Bureau International du Travail, le BIT, napa dakor avek sa. Finn ena trwa delegasion ki vinn a Moris pou demann gouvernman morisien ki enn bann anplwaye enn lantrepriz bizin kapav ena drwa a CSR fund. Ou napa kapav pey enn saler de mizer dan ou lantrepriz, lot deor pe fer lasarite. Donk, kan nou pe demann ki bann travayer benefisie CSR di group GML, li napa kiksoz ki nou'nn invante. Mem Bureau International du Travail soutenir nou. Donk, nou pou ekrir enn let Shakeel Mohamed, bizin ekrir enn let Xavier Duval, ki minis de Finans, se li ki desid bann polisi pou CSR. Si bizin amenn enn amannman, bizin amenn amannman. Napa bliye, kan sa bann kamarad la ti al an retret, CTSP pa finn les zot tonbe lor peyman income tax. Li napa normal ki bann travayer piblik, kan zot al retret, zot gagn ziska 1.5 milion egzanpsion. Enn travayer sekter prive, mem li gagn 10 000, 20 000 roupi, li vinn taksab kan fou li deor. Nou'nn amenn konba la ziska bou. E zordi, nou'nn reysi gagn ruling depi MRA ki travayer sekter prive, kan met li deor, kan pey li konpansasion, li pa bizin pey tax. Sa li extra. Mem zafer, MSM, si finn toultan delavan pou amenn bann revandikasion, nou pou fer li. Li pa posib ki le group inn fer pran miliar profi e li met so travayer deor san pey enn sou. Sa pou vinn nou seval de batay. E mo dir bann kamarad, li enn batay politik. Parski si lalwa amande, GML pa pou ena obzeksion pou peye. Parski li, de tout fason, li pou peye. De tout fason, li bizin tir 2 poursan. Se zis bann desider politik ki bizin amann lalwa, ou napa kapav pa netway divan ou laport, ou al netway divan laport ou kamarad. E sa, mo sir tou bann kamarad dakor avek mwa. Donk, apartir mintnan, bann kamarad pou ena enn semenn pou sign sa petision la. Nou pou avoy enn let Shakeel Mohamed. Le 1er fevriye, ki enn zour konze piblik, tou kamarad MSM bizin lor sime dan Rose Hill, e le 4 ou le 7 fevriye ki nou gagn repons, so tanto nou bizin rezwenn dan enn gran lasanble zeneral ki pou isi, ou nou pou rod enn plas kot nou kapav zwenn, nou pran desizion par rapor a repons ki nou gagne. E na pa bliye, si li pe al an likidasion ki pou met dimoun deor, lor baz kouma lalwa ete, tel ki li ete, nou pran enn desizion zordi a linanimite, nou pou rant dan enn aksion sindikal. Lademokrasi oule ki nou pou diskit li sa zour la, ki aksion ki nou pou amene. Zot dakor ar mwa? Donk, bann kamarad e bann kamarad zournalis ki la, mo sir zot gagn le mesaz bien. E si zot ena bann kestion zot anvi poze, alezi, poz zot kestion. Donk, si zot pena kestion, mo donn zot tou randevou le 1er fevriye a Rose-Hill, 9h30 kot lapos Rose-Hill, e sirtou, sa semenn ki pe vini la, rasire ki tou dimoun dan legroup, 178 dimoun, sign sa petision pou dir SGML ki li ankor kapav, nanye pa anpes li, dan so CSR, pey bann travayer seki dwa zot. E pou sela, bizin akonpagne par bann desizion politik. Dakor mwa, bann kamarad? Bann dimoun ki dakor ek sa trwa propozision la, lev zot lame. Mersi. Donk, nou remersie zot, nou pou zwenn le 1er dan Rose-Hill. Amwin zot ena kik kestion zot anvi poze. Amenn zot pankart, hein? Wi. Konpagni MSM ti pran enn ti papie avek gouvernman par rapor 130 milion, 150 milion. Me ki finn fer sa bann milion la? Nou konpran ki 160 milion, inn ariv 600 milion det. 600 milion, me nanye pa finn sanze. Seki nou kapav dir, bann manager ki ti la, zot gagn golden handshake, zot ale. E sa kestion sa kamarad la pe poze, sindika pa pou kapav reponn sa. Li pou inportan kone, gouvernman nek donn stimulus package tou konpagni, right? Sipoze pou ena redresman, me apenn 1 an, 1 an edmi, 2 an, konpagni la touzour dan difikilte, me pena kestion lor larzan ki'nn done lor stimulus package. Sa li grav. Gouvernman ena enn responsabilite ladan. Ki MSM inn fer ek sa kas la? Ti ena enn ka parey, mo krwar Denim, mo krwar sa. Eski ena enn swivi de sa, ki ena, nou kone ki... Non, pa koz stimulus package. Pa finn ena. Non. Ena Ram Mardemootoo ki enn manm parti o pouvwar, zot tou kone ki'nn arive li isi. Ena boukou bann, se bann blue-eyed boy inn benefisie. Ok? Se poukwa mo terminn lor la. MSM pa kapav zis enn problem anplwaye a anplwaye. Nou dan sitiasion la zordi akoz bann desizion politik ki'nn met travayer a laryer plan. Nou dan sa desizion la zordi akoz bann desizion politik ki kre CSR, me travayer la pena drwa benefisie de larzan, larises ki zot prodwir. Donk bann politisien bizin reponn. Zot bizin reponn, si bizin amann lalwa, bizin amande, me travayer MSM pa pou kapav sorti la san ki zot gagn nanye. E nou pou ansam avek zot, tan ki zot avek nou, linion fe lafors. Les nou gete, ou kone, toultan mo papa ti dir mwa, dir mwa, to kone, beta, mourkou napa fer dan fes sat sa. Donk, si ou anvi manz mourkou, ou kone kouma fer li, nou bizin bouze. Korek? Nou a bouze ansam.